Mwadzuka bwanji mwezi wa Julayi wopambana kwa inu ndipo apa tabwera ndi nkhani yachisoni yomwe yachitika ku South Africa. Akuluakulu taluwuzatu kutirekonso kuti munthu ku South Africa pa ngozi ya basi ndipo Amalawi angapo avulala pa ngozi imeneyoyo. Yachitikatu chaku Musina uko. Koma mungondilonda ndifotokoze bwinobwino kuti chimachitika kwenikweni ndi chani nanga chapangiso zoti ngozi ichitike ndi chani. Ndizonena kuti kunanyamuka basi kuchoka ku KwaZulu-Natal itanyamula kuti Amalawi ochuluka ndithu kumapita nawo ku Musina. Kumeneko cholinga chake ndichonena kuti akapangidwe repatriated, akanyamulidwe tsopano adzibwera kuno kumudzi. Ndipo basi imeneyi ndizoona kuti inaita kulipiridwa kuti ndi dziko la South Africa, sizoti inali zoti anthu anangokwera mu basi okha kuzilipirira okha, kapena kuti inali dziko la South Africa. Kuona mmene zikuyendera kuona kuti miyoyo ya Amalawi ikonzo ikhala pa chiopsezo, Amalawi amenewa ndiye kuti basi boma linangolingalira zoona kuti tingowanyamulano pachani pa mabasi athu kuti tikasiye kumeneko ku Musina. Ndetu kumene kuja akupezeka zonena kuti ali munjira makamaka mu N1 highway, msewu waukulu wa N1 kunapezeka zonena kuti basi atangoyandikira ndithu kufika pa Beitbridge border post kumeneko chaku Musina kuli Limpopo uko 4 km chabe kuti akafike kumenekoko. Kunapezeka zonena kuti basi yatembenuzika. Kumadabora chinachitika ndi chani, akuti driver ndizoona kuti anatopa ndi kuyendesa, mazuwa fatigate wakhala kuti akuyendesa kwa mawa zochuluka kwambiri, kutopa basi kuluza control basi ndikuti kukatembenuzika uko kukagwera uko kuphwanyika. Pamenepo kwapezeka zoona kuti driveryo watisiya pomwepo kubwera kuti anthu ena okwana 11 amene ndochoka kuti kunoko ku Malawi avulala, ndipo anathamangira nawo ku chipatala chapafupi chomwe ndi chipatala cha Musina, dzina kuti Musina, nangasi mayina wasi athu taweti. Nde anafika nawo ku chipatala kumeneko cha Musina, ndi kumeneno kuti akulandiratu mathandizo osiyanasiyana kuti mwina miyoyo yawo ikhale ngati mwina mwake yapulumutsidweti. Komano that's what has happened. Zosakhala bwino zijatu pamene anthu ndikuti amayembekeza zonoti tikafika kumudzi akupezeka atsakamiranso kumene kuja, ndikuti akamadzafika kunonso ndi mainjale enawo matrauma kumene zinthu zosayenda olo ndi pang'ono pomwe. Anyways, zitu zikuchitiketi pamene ndikuti anthu akukhala ngati kuti tikuti ali pa pressure. Boma la South Africa lili pa pressure kuonesa zoona pasapezeke nzika zochoka m'mayiko akunja kuti zaphedwa ndi nzika za ku South Africa. Komanso ndiye kuti anthu aku Malawi waso tikuti kuti anthu obwera waso nawonso ali pa pressure so kuti koma tipange zoti tipange survive tisaphedwe. Ndena kumapezeka akuthamangira ndithu malo amene angathe kuthandizidwa ngati mene faka kulakapezeka zoona lakakwera basi imeneyo kumabwera ndikuti kunoku kumudzi osati kukweranso lokha ndipo kuchita kutengedwa ndi boma la South Africa. Pakanali pano pa magayizi foyena mukudziwada kuti nde bwanji mabasi mungoti mabasi nanga mabasi ochuluka sakufika bwanji. Inde mabasi afika mudziko muno, komano mabasi ochuluka ndi zonena kuti atsakamira pa Beitbridge border post pamenepo. Pali ndekuti Musina repatriation center pamene akukhala ngati akuapanga clear out. Maziwa anthu aja ukalowa mu dziko la inu ake kuti utulukenso ndekuti umafunika kutindire mastampu kwatuluka uyu ndi uyu, cholinga choona kuti ayike m'mabuku mwawo muja kuti anthu amene atuluka tsiku lakuti ndakuti ndekuti apange onsewa apange process. Pali ntchito osati masewera. Ndawena kupezeka zoona kuti mabasi angoyima pamenepo, fanzine kugona panja pomwepo, fanzine kumagona m'mabasi kudikira kutero kuti apange ndekuti process bwinobwino akatero ndekuti atuluke mu dziko la South Africa, mwina kulowa Zimbabwe, akatero wautali Mozambique kumadzafika kuno kumudzi ndithudi. Anyways, popo we can say kuti pamene taluza munthu mmodziyo, we pray for his soul to rest in eternal peace. Mzimu wake ukause mu mtendere osatha. Komanso abale athu amene wawa amene anali munjira kubwera kuno kumudzi, abale amene watu tikupempherera ndekuti iwowa mwina make athe kulandira mathandizo onse bwinobwino, chifukwa tinamva kale ndekuti za chipatala chimenecho kunena kuti
mmodzi mwa azimayi amene anabwera kuno kumudzi kuchoka ndekuti ku South Africa, ndipo zinapezeka zonoti matenda onoti achiri anali oyembekezera matenda anapezeka kuti ayamba ndekuti ali munjira. Anthu mpakana kuyimitsa ndekuti basi kuyikhotetsa mpakana ku chipatala cha amatiso khanga ndi cha Musina chomwecho, kumene kuja kufika ndi zonoti zimayi uja akuti kokachira kumeneko ali muululu, koma ndekuti manesiso akumenekonso kumamenyanso zimayi ujanso anabwera kuzakamba zoti ayenda achira movutira kwambiri, ndikumva ululu kuti ndichire komanso ndekuti ndikumenyedwanso ndekuti chani ndi awo manesi aku South Africa. Of course we know kuti manesi kwambiri amatamidwa ndi miyoyo yoyipa, sitinganene kuti ndi wonse koma manesi amakonda kumatamidwa ndi miyoyo yoyipa kwambiri, and this is what was just happening there. Kunoti anamugwiranso mzimayi uja kuyamba kummenya. Imagine imeneyo, it's one of the critical condition imene a woman can pass through, ndi nyengo yovuta kwambiri imenenso mzimayi amatha kudusamo pa moyo wake, nyengo imeneyo yonena kuti akukachireti akukabereka ndithu, wapita kuja ku labor room kumene kuja kukapezeka zonena kuti kumenekoko ali munyengo imeneyoyo ndikumamenyedwanso pameneponso. Yes, ukuchira kuno ngati ndani usiri kufuna muzichitira zipatala zathu zino kumamenya ndithu, lack of humanity. Anyways, what can we say? Ndi mmene moto mmene anthu aku South Africa alilitu, mmenemo ndi mmene alili magayiziwa, alibe umunthu nde ngati amamenya azimayi ameneyo. Our brothers and sisters amene avulalawa pa ngozi imeneyi akulandira mathandizo bwinobwino kumeneko, sakulandira kuso zipongwe zosiyanasiyana. So we wish them well, we wish you well. In case kunena kuti mwina make mukutimvera, tikufunirani mafuno abwino kunena kuti mwina make mulandire mathandizo bwinobwino kumeneko, ndipo mudzatipeze kuno kumudzi zonse zili bwinobwino. Pamene mwapulumuka choncho, let's always say thank you Lord. Zikomo kwambiri Mulungu chifukwa chonena kuti mwatetezatu moyo pamene tinali ndekuti paja potino apapa ndi pachiphedi penipeni poti tikhoza kugwera saidi inayi, komatu ino mwatikokerato mbali inayi, ngakhale tapeze kuti tasupukasupuka kapena kuvulala, koma mwatikokera mbali inayi, mwatikondera pa zifukwa. Nde always say thank you. Komanso magayizi amene mukubwera nonse amene mukubwera muli mabasi osiyanasiyana, kaya mwanyamulidwa ndi boma la South Africa, kaya ndi boma la Malawi, kaya ndi achina Bushira amene akutumiza mabasi amene. Guys, let's not forget to pray always. Tiye tizipempherani chifukwa ndi zonena kuti pansepo pamakhala pakuchitika zosiyanasiyana. Palitu malo ena ake amene Satana anayikatu misempha yake sori pamenepo, anayikanso ndekuti misampha yake pamenepo, sati misempha koma misampha yake pamenepo, kuti azikolerapo anthu, azitolerapo magazi ochuluka. Ndipo ena mwa malo amenewa ndekuti ndi pansewu. Chifukwa chani? Ndi amene pamayenda anthu ochuluka kwambiri nthawi imodzi, onena kuti ngati akufuna atolere mwazi wake wakhoza kutolera mwazi ochuluka zedi pakamodzi. Komanso ndiye kuti pamakhala pali busy always and risky. Mwayiona zinthu zoyenderazo zimakhala zonoti zikhoza kuphulutsa zimagalimotozo ndikupangika zinthu ngati zimene ngozi zosiyanasiyana, anthu kulupeze kwalalu zapo miyoyo. Ndi Satana anayika ndithu ndekuti mabeseni ake pamenepo kumatchezekera magazi aja pamenepo. Ndiye kuti mwina make miijene maplani ake osasamagwire bwinobwino. Tiye tizikumbukira kupemphera pamene tikuyenda maulendo amenewo, osamangoyenda chiyende ndekuti basi ayi tikunyamuka, ayi kumamutsogoza Mulungu patsogolo ndithu kuti atitetezereti. So we wish our brothers well, tikufunirani zabwino zonse kuti muchire mwansanga mudzatipeze kuno kumudzi. And kunoku we have extended our hands, tatsegula manja athu kuti tikulandireni. Home is always home and home is best. Mzimu wa driver utakamba kale ukause mumtendere osatha akuti